السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Muazzaz samine keram ar adoror youth generation. Aijja añí onorár sámne eggúa zoruri topic, zoruri mozur uore hotá hoiyúm. Aijjar mozu óilde the responsibility of the youth in serving Islam and the field of dawah. Dawotor sector or máze, dawotor field or máze añárar youth generation ókkolor responsibility, daitto ki? Añárar zimmadari ki? Añára hon system e e dawotor maidan ibár máze mehénnot gorit fari? Aijjar topic ibá cúdu añárar dinor buniyad no, bolke añárar youth generation zetará asé, itarálla bóli nizor future or ekkán moksod, nizor future ekkán light ónor zoriya. Aijjar zug ibá óilde fitna fosador zomana. Hétolla bóli añárar youth generation zetará asé, itarátti, añárar nojuwan nosol ókkolotti dinor hédmotor máze, din Islamor service or máze nizor istidad, nizor ability, nizor elmi qualification ore hamor máze anon beci zoruri. Zibá program aijja soler, ibáre tin part e bák goijjum. Foila part óilde, añárar programor foila part óilde nojuwan ókkolor ahámmiyot ar kirdar. Nojuwan zetará asé, itarar importance and role of youth. Nojuwan ókkolor kirdar ókkol, ham ókkol, hítarar fozilot ki asé, ahámmiyot ki asé. Dui lombor part or máze ehónor zomanar máze challenges, ziín niki challenges ókkol asé, e challenges ibár máze añárar nojuwan ókkolotti keéngorí ham gorá foribó. Tesara lombor part óilde, tin lombor part óilde amoli ekdamat, practical step and suggestion. Amoli ekdamat añára keéngorí goijjum, añárálla e dawotor maidanor máze mehénnot goríbolla suggestion, mocuwara ki? Añárar aijjar programor foila part óilde the importance and role of youth. Nojuwan ókkolor ahámmiyot ar kirdar. Nojuwan hóde hín sob somoi nizor koumor kimoti jinis. Nojuwan hóde híne ze honó cómore, ze honó musibotore nojuwan hóde híne change gorí fare. Tóile juwan hóde híne ze honókkan ham sailé tará enkelab gorí, revolution gorí hamoré wujudor máze aní fare. Allah subhanahu wa taala hóde Yusuf aláihis salatu wassalamor hotá boyan goijjé, hóde Yusuf aláihis salatu wassalame ziyólor máze dawotor sector or máze mehénnot goijjé, házaro gumrahi maincóre sóhi fotor máze ainné. Héndilla Allah subhanahu wa taala Kuran máze Suratul Kahf mustahil uggwá sura asé, ziyór máze Allah subhanahu wa taala sátta juwan fuaindor hotá boyan goijjé de tará dawotor mehénnotor zoriya eggwá garar máze zindigi haçaiyé. Allah subhanahu wa taala tarare 300 bosór térge beci ki raikké, zinda raikké. Ehón añára zodi zomana ibár máze añára sai, Europe or máze beca beci añárar moto juwan fuaindor ókkole dawoti sector or máze, dawoti field or máze mehénnot gorí de asé. Añárar bútore baáz juwan fuainde sinnú Ali Dawa, zibá social media r máze mochúr, zibá famous YouTuber, zibá niki social media r máze dawoti ham ókkol goré, misconception about Islam, Islamor sombonde ziín golot fahmi ókkol asé, ozana buzá, golot buzá ziín asé, iínoré ibá dur goré. Ar zetará añára nojuwan nosolor fuain así, youth generation zetará así, tarár Islami talimator uore mehénnot goríbolla tañí torgib de. Ende Muhammad Hijab asé, zibá England or mochúr scholar, tañí yó modern ideologies or uore ham goré. Jadid nozoriyar sáñte Islami akaidoré mozbut gorón, Islamor torof rageb gorón, Islamor sombonde mehénnot goré, híndilla ham goré. Ende Usman Suir asé Germany r. Ende muktalif manúic ókkol, añárar moto nojuwan ókkol asé. Tóile mor nojuwan báiyain ókkol, añára yó to kissú añárar bútore Allaye sefat ókkol diyé. Añára nizor koumolla, añára yó dawoti moidanor máze, social media r máze mehénnot gorí. Social media mazé ade añára dinbór TikTok sair, ozotá hazor mazé cómor nosto gorí. Mor adoror zuwan báiyain. Tóile kessú kessú añára e cómoi inottí fura din no failleyó Allar rastar mazé mehénnot gorí kessú kessú jinis loiyaré, nizor mehénnotoré Allar rastar mazé ki óiye lagai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis córif mazé formaiye, sát kisím maincóre Allah subhanahu wa taala moidane mahácoror din nizor sáyar tole zaga dibo. Hín óilde eggúa zuwan manúic zibá niki Allar muhábbote, Allar dhore, Allar ebadotor mazé nizor dinoré guzaijje. Manúic íbaré Allah subhanahu wa taala moidane mahácoror din sáyar tole zaga dibo. Nojuwan hoóde híne sailé ze honó jinisore bodoli fare, ze honó jinisore tobdili gorí anit fare. Dusra lombor part óilde ehónor zomanar challenges ar nojuwan ókkolótti rule ki gorá foribó. Aijjar dor ibá óilde technology, social media, inor zomana. Añára e zomana ibár mazé keéngorí dinor hédmotoré goijjum, yiánor sombonde añí onorar sámne tinnúa step hoiyúm. Foila step óilde añára social mediaré positive estemal gorí, añára bála hamor mazé estemal gorí. Social mediar mazé Kuran ar hádisore añára félai, Kuran ar hádisore post gorí, elmi hotá ókkol hoi, maincóre social mediar mazé dinor hotá hoiyaré dinor mikká ragib gorí. Europe countryr mazé ehón házar házar wakiya ókkol, gótona ókkol asé. Social mediar mazé friendshipor maiddome beca beci Islamor mazé, Islamor uzu mail óiye de, Islam dórmore gorhón goijjé de, kobul goijjé de beca beci wakiyat ókkol añára fai de asé. Dui lombor mazé talimi moidanor mazé, talimi fieldor mazé añára leadership boni, kiyadot boni. Añára zetará mastor wala asé, hás gorí añára mastor sector zetará niki asé, añí onorar hañsé ekkán request goittó sair, onora zodi talimor fúañti fúañti onora dini talimoré hásil goró. Cúde añára zettór mazé duniyabi talimoré hásil goijjum, añára ahératoré no buijjum. Zetará Yuhudi Kiristan asé, ar zetará Islamoré zer goríbolla buli, Islamoré ducnam goríbolla buli tará batil fikir loiyaré, najaiz fikir loiyaré tará Kuran hádisor mehénnot gorí fare de óito gile. Aijja añára musolman óiyaré, añára musolmanor somazot táki, musolmanor feçot óiyaré, añára Muslim youth ónor bawujud yó añára kiyólla dini elómoré hásil gorí no faittám. Añáratte ahlaki nomuna bana, ahlaki example bana foribó. Allah subhanahu wa taala kalame pakor mazé hoiyé de ki, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Allaye añárar nobiré añárálla uswaye hasana banai diye. Uswaye hasana mani example, nomuna. Nobi óilde añárar nomuna, nobi óilde añárar example. Nobir háyatore, nobir life ore, nobir zindigire saiyóre añárattú nizor zindigi haça foribó. Nobir moto hon duniyar mazé nobir héduggún follower, honó maincór follower nái. Tin lombor mazé añárattú bála hazor mazé participate gorá foribó. Gorib maincór modot gorón, ende maincór mosola ókkol hol gorón, Islami talimator mazé ki gorón, modot gorón. Tóile añárar titiyo lombor part óilde practical step ar añárar suggestion ki óibo? Practical step añárattú dawotor moidanor mazé practically añára dawot di faribólla buli añárattú nizor akidaré mozbut gorá foribó. Hás gorí añára zetará school sector zetará niki añárar nojuwan ókkol asó, añí onoráre añár dilottú hoóidde ki, onorá akida de ebadotor mazé mozbut goró. Onorá cúde duniyabi elómor fúañti fúañti zendilla niki añí agottí hoiyí, Kuran ar hádis ar sírotor onorá study goró. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sírotor study goró. Aijja batel ókkole, Yuhudi Kiristan ókkole nobir sírotor study gorí tará bibinno dóronor giyan ókkol hásil gorér. Tóile añára nobir sírotor study gorí, Kuranor study gorí, hádisor study gorí. Dawotor noya torika inore ade gorí. Zendilla niki video banai añára dawotor sombonde, article liki, podcast gorí, endilla podcast ókkol gorí ar manúic foijjonto talimat ókkol añára talim ókkol maincór hañsé añára foóñsai. Muktalif zubanor mazé, Ingirezir mazé, tará Ingirezi zane, tará Ingirezir mazé din hás goró. Zetará Arobi zane, tará Arobir mazé, zetará Urdu zane, tará Urdur mazé. Fottí ki ze ki ze ze zuban ókkol zane, hé zubanor mazé añára hás gorí. Yar bade group work añára hás gorí. Nojuwan ókkol beggún miliyaré activities group boniyaré añára ki ókkol gorí, hás ókkol gorí. Zendilla niki masajid bada, yar bade school, community center, endilla bibinno zagar mazé añára hafla ókkol, endilla program ókkol, zinor mazé añárar tarik ore, añárar culture ore, yar bade añárar mehénnot ore tuli dóri, zinor mazé añára participate goille añárattú honó kissú faida hásil óibo. Sair lombor mazé añárattú example, mesali kirdar bana foribó. Oinno kiyé dekíle añárattú, añáráre oinno kiyé dekíle manúic íba añárar duara kissú faida hásil gorí fare de endilla bana foribó. Nizor ahálakoré bála gora foribó. Nizor ahálakoré bála gorí mainsór diloré zita foribó. Norom muhábbot, hékmotor sáñte dawotor hamoré gora foribó. Mor nojuwan báiyain ar bóinain, onorá óilde ummotor meyar. Onorár zodi kodom zodi sóhi fotór mazé marilé, házaro manúic onorár fisé zaibó. Zodi onorá nizor kodomoré sóhi fotór mazé marilé, házaro manúic onor zoriya hédayot bonibó. Dinor hékmotor októ óilde yián añára age bari, social media mazé dinoré fosar gorí, elómoré hásil gorí, nizor zindigiré sirif Allar rozalla, dinor ecaatolla añára banai. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore sóhi faham, amol goríbolla toufik enayet gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.